Seperti hi everyone, seperti udah ketahuan bentuknya ya, pasti semua udah tahu, yaitu slime. Si kecil slime yang lucu, unik, dan imut. Teksturnya lengket, kenyal, dan elastis. Tapi nama slime ini apa ya? Oke, ini adalah how to make Thailand slime. Ini seperti Thailand slime yang super duper glossy dan juga bagus teksturnya. Suaranya itu enak kalau didengar. Squishy, glossy banget, terus stinky, hold the bed. Apalagi ya, soft, terus apalagi gitu ya. Kalau yang ini udah ketahuan bentuknya, yaitu squishy. Oke, kali ini kita akan bikin how to make Thailand slime. Kita akan bikin Thailand slime. Oke, let's get start atau tonton terus. Jadi bahan pertama, kalian butuh body lotion merek Marina Natural Rights Moisturizing. Apa itu? Pokoknya kalian bisa pakai merek lain, tapi jangan ada yang melang-melingnya gitu ya. Oke. Kedua, sabun merek Biore. Jadi kalian boleh pakai merek lainnya atau enggak bisa pakai pewangi sabun gitu pokoknya. Terus Renew Fresh. Jadi kalian bisa pakai slime activator, Gomborak atau lainnya ya. Jadi di sini aku bikin itu nggak berbahaya gitu. Terus white glue merek Raja Wali. Jadi kalian bisa pakai merek Fog. Terus kalian juga butuh clear glue merek Povinal. Terus kalian juga butuh cup untuk menyimpan slime. Terus alatnya wadah dan pengaduk. Just keep watching. Jadi siapkan 3 bahan ini, lalu kita ambil white glue-nya. Bisa secukupnya aja deh, terserah ya. Aku pakai 2 sendok. Terus kita tuangin lem Povinalnya. Aduk sampai merata gitu kayak gini. Oke, aku nggak bakal pakai warna makanan karena Thailand bisa warna apa aja ya. Terus kita kasih body lotion dulu boleh. Marina juga boleh. Body lotion boleh, sabunnya juga boleh. Oke, body lotionnya dikit aja ya, nggak usah banyak-banyak. Terus kita kasih sabun. Dikit aja, jangan terlalu banyak. Terus ngaduknya juga pelan-pelan karena nanti ada bubble-nya banyak. Usahakan ngaduknya seperti ini ya. Nah, ini udah nih. Terus kita kasih Renew Fresh-nya. Ini Renew itu sebenarnya untuk mata atau kontak lensa mata. Nggak ada reaksi apapun kalau kita pegang, tetap ya. Jadi kita aduk terus kasih soap. Ngaduknya pelan-pelan aja. Ngaduknya gini aja ya, karena tekstur white glue-nya itu
memang kayak patah-patah gitu, jadinya ngaduknya seperti ini. Aduh, agak gitu tapi kurang renew freshnya, makanya dikit-dikit, jangan terlalu boros ya. Dan jadi deh, tapi sepertinya menurut aku ya kurang Biore body foam. Jika udah kayak masih ada sabun-sabunnya, kita pegang nggak apa-apa, sama digini-giniin terus jadi deh. Terus kita kasih renew freshnya lagi, tapi dikit aja ya, jangan terlalu banyak. Ternyata renew freshnya kebanyakan. Renew fresh seperti slime egg atau slime activator. Kalau udah jadi nggak lengket kan, kita renewnya kembaliin aja deh di tempat. Oke, kita tutup. Terusnya digini-giniin dulu. Misalkan kalau megang Thailand slime atau slime warna putih, tangan kamu bersih ya. Simpen aja di sini biar wangi deh. Tunggu 1 hari biar glossy. 1 hari kemudian, bye-bye. Jadi deh. Oke, kita mainin yuk. Wow, super duper glossy, nggak ada bubble-bubblenya, bunyinya juga enak, pokoknya lengkap deh. Terus hold the bed, hosting enak banget deh. Oke guys, sampai di sini aja ya. Kalian jangan lupa like, comment, and subscribe juga, share. Bye bye.